małopolskie. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Wyżnych Różbachach na Słowacji. To drugie wspólne warsztaty organizowane przez Fundację Viribus Unitis. Pierwsze były w Rydrze, drugie tutaj na Słowacji. Gościmy tutaj polską i słowacką młodzież niesłyszącą i odbywamy wspólne warsztaty nauki pisma migowego. Witam Państwa, nazywam się Ewa Mazurek i reprezentuję dwie instytucje. Pierwszą z nich jest specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy dla niesłyszących z Krakowa przy ulicy Grochowej 19, a drugą Krakowska Fundacja Rozwoju Edukacji Niesłyszących między uszami. Pracując w ośrodku na Grochowej zetknęłam się 3 lata temu z warsztatami na temat signwritingu, czyli pisma migowego, sposobu zapisu migów, który umożliwia niesłyszącym zapisywanie różnych treści. Po przebyciu kursu z signwritingu moje zainteresowanie wzrosło, ponieważ są to bardzo istotne umiejętności, którymi powinni wykazywać się nauczyciele, a także uczniowie. Jako Fundacja Między Uszami postanowiliśmy wykorzystać ten temat i w naszych projektach podjęliśmy dwukrotnie elementy signwritingu. Były to projekty zatytułowane Migane lektury oraz Nie zamykaj oczu na HIV. W obydwu tych projektach znalazł się zapis signwriting treści, które zostały przedstawione więc w polskim języku migowym. Wydaje nam się, że jest to idea godna popularyzacji na gruncie wręcz międzynarodowym. Ona przyszła do nas ze Stanów Zjednoczonych i z Europy Zachodniej, z Holandii, z Niemiec, gdzie ten zapis już jest na tyle spopularyzowany, że wprowadzony jest do szkół dla niesłyszących. Spotykamy się drugi raz razem z młodzieżą niesłyszącą ze Słowacji i młodzież z Polski na warsztatach signwritingu i języka migowego. Młodzież jest z drugiej grupy, poznają się wspaniale, kontaktują się również bardzo dobrze ze sobą, również bardzo zadowoleni są z warsztatów, są zainteresowani, zaciekawieni signwritingiem i chcą uczyć się w przyszłości zapisu znaków języka migowego. Som vychovávateľkou zo Spojenej školy Jána Vojtašáka v Levoči. Privítali sme možnosť stretnúť sa vo Vyšných Ružbáchoch so žiakmi z poľskej školy, ktorí nám navrhli spoluprácu učiť sa posunkový jazyk signwriting. Je to pre nás novinkou, je to veľmi zaujímavé a myslím si, že aj poučné. Žiaci získavajú novú možnosť písania alebo dorozumievania sa ako v posunkovom, tak aj v písanom jazyku na počítači alebo inak. Teší nás táto spolupráca, dúfam, že spolupracovať budeme naďalej, že sa budeme stretávať ako v Levoči, tak aj v Poľsku. Medzi školami bude bežať nejaká spolupráca. Toto naše stretnutie je už v poradí druhé a tešíme sa na tretie stretnutie, ktoré sa má uskutočniť v Krakove, kde sa podpíše zmluva medzi riaditeľkami našej a poľskej školy o ďalšej spolupráci a integrácii detí. Na škole Jana Vojtašáka 11. Levoča. My sme spolkovní, že sme tu a dobre máme rádi, že sme tu. Dobre zabáva a učíme po polsky a po šumpóni. A tešíme sa tam na ďalšiu spolu. Naučili sme sa nové posunkové písmo signwriting.